Mwana wa nsongaji mukuabu wa bidimu 14 nyovo mwambula kudi bachambula chambula bana tatu ni mamu bakokula mwana wa bidimu 14 ndienda kalanga davina bayenenda kali bajinga mwa kuyenenda kubajanyi kadi mwana muhanduka bo muchibala nanu muteleja mumaluba kakwini ndihe tanga nanga chabalonyi ba muchilongelu chishinyika dina ni exode ocean nansha ni mulombo diabu anyi momekele myande amalonga dina ndienda Charles Mfwamba mbari bana Charles Mfwamba ni mbani shama kutakalasi anyi makuta amateta ambula matadi ni nanga nanga dujinga bwani bafuta makuta achidi muchijima hetu chidi mwenjo wa lumungu katwangu kalasi natunuambila bwa Jean Lili mbuyi wa ng'oyi nyunyu wa lwimba kutujomba twabwina muntu ukadi mulala mubeja bibota baika muteka mung'ombe kuungite amamuchela kumiye dituku dia lelo enongo ya munda mwa ditunga dia kongo mungalata Joseph Kabila Kabanga mwenzi chisangilu lelo ni ben sumbu chiende cha PPRD baateki dituku anyi mwenji wa kumona mwa kubwela muchihangu ni kwangata mahanga dika makwabo yamane ya ndundu mbaba kubu mukalenga meshakeli ni chisumbu chiende cha Young Boys Bern baba kubu bibau muchilumbu chidihanga chabu ni chisumbu cha tupisa mazembe Anglebert somba ibimpa ni biakana batatu bamamu bailunga mbiye mishikangunda bana bakumabele mbengo watujibikila uli mukasubu kabuyanga edo mongoi nchitobu meme ndikabe ya kondolo ndi nduheshia julolo edino nyoyan bonsu mo chilongelu chichinigedin exode ocean kamwina muchingidyani to balonyi bavajula musala lelo bamba ni twatamba nga shama ekukwata bukachebunyingele kuyabu kutujomba twakabwansen ni dinda bwe bikufunda mulombo diabu anyi mulombo wa chiloncha na kadini dienda Charles Mfwamba badi bamba ni Charles Mfwamba anu hadi hatekele imali wake adi hananga ibwani ikalahu kini witabujo muntu nyomba ni shomfulanga ya mateta ambula matadi adi bikila bwani te nazospe mateta anungu mbalomba mfulanga binunu 30 bya mwana wa mwena kongo kadi yenyo mutente ko honi binunu 5 bya mfulanga ya mwana wa mwena kongo mbya biye mwenda mompa yanyi eshi mbiye mompa ya mwambula matadi ndukongo di balonyi badiela katuini janda muna lelo hava hiya bukutujomba twakabwansenu to badi bamba kabidi bwani mukalenga Charles Mfwamba urujinga bwani bafuta makutachidi muchijima kehadi habihete bonsu kuinanyi mwana muni mshala mukalasa to ndayi myenu bwalu bwaka no bafuta mfulanga ya chidi muchijima hina usumpa chidimu chichidi munjila anyi kachanyi kuto kuchibungbungu nasha bani to byatumukele kabidiki twanyi tuya tukamba bwani balombo di bamyanda abundonga shabana bateleji tetukumba kwambula kamuka ntemuka katwakala tu tushajila hanyuma to mwakwela mukalenga Charles Mfwamba mukalenga dibingisha kuheba tu Charles Mfwamba nyolwamba bwani bidibana bamba ndintu byandingu ndi mukalasi ndi ngakulaha ndingenze midimu yanyi bimpe ni byakana chino mbandisha mfulanga twabimyanda yakunshwa ntulu badi babel bintu abi mu mitu ya mwakumona mwakubyamba bobu kibamanya mema bwahita ngehe anu mumaluba tulibika balongo liba mlolo nungu ngwakudi mwana wa chitenda wa mvula 19 uvo mwikala mba muhanda boy muchibanga di lumingu lushala na mutuku dia muditanu tuvuma tuku di 13 mwezi wa lumulu chili muchili anshe chinungu avumwala bamuzokola kudi babyambula baenenda kokana ka kuluseka lwangite abakwanga dini dia mwana sunda vinakalanga uvofuma kumulondo amayi ni mwakunyendo wabakaji nangu hafiki hatulasi twadiala mukomina wadulwe munungu ekusangana tamukwabo mukalabuka nyemeshwa ntukuntuku leka leka bu bu mwena ditunga dikwabo kayi mwena kongo bimana mwabawu ni mamu kwabo byenzu buni bali bayukila muyuki leka leka bubali bakeba kuhana muntu nangu ekubikila bumwana na yawu yutuleje ko chilongelo cha merosi bana habo moyo mulengo udini kunzeti to imana nganyi ngashiya mwakunyanyeu ni kudi chindundu cha mayi chini mwambule chikumbelo ngalukile kuyekashiya lubilo kalanga alukila alukila to nyakashiya bantu abo kumerosi kalanga alukila banda kuntukuntuku tuyaka tushe kumerosi kalanga ende kumona ntukuntuku ni musango kumpala kubanda kuntukuntuku nganyi mbanda ko kutuntu kumerosi nangu bakali bifika kumerosi kalanga ni mama papa merosi nga atutulukai tatu ni mama na to kala wetu kutuna banyi kufika to to anyi tutunguluka nenu bambi ni kanu banyi kumerosi nukayi no amene kutuna banyi kufika batunguluka ni mwana baba kali badi mwana leka leka bumungita leka leka bubadi kumai bintu kushala muni bibyala byala byenzu buni udulota kutulu nangu bakali kumai ma uduambila kalanga na kalangani Ndonda anyi mudikasa twende tubwele mu mayi emu. Wewe mwalukila hambelu kwakamanya hambelu to kalanga ni meme wabu wakubwele mu mayi ndikuwe ndingalukila no hambelu nangu mau kalanga wenzo buli hodya mau kumba kusama chino mwangu mani muyo kwa Yesu anyi muyo kwa diabulu to mau musamina mu mayi amu kalanga henda kwambeni makasendisha anyi mpandula hinga nangujila nshandala yamu na nshitu sabatu to mango ben teleja ayi mundi kalanga davina bya kula kubikolukolu bya mulanga mwambui mema ndida kalanga tumvumuye kumayi mwaka kwani indiye ngafumu kumayi chena muita mayi to ngafiki hatulasa twajala anyi nfika ngasanga ntatu mukwabu mamu chauffeur bimana badi bangambila ya etudeje koku amer aussi meme mundi ni mwana ni base ngani ngashia base ni mwana kumbelu nyanga nuleshe ngashi mwana ni base kumbelu ngalukiji nga bangami bandaka moto nga banja moto mamu mema ngabweji mungachi mamu hanyi mashofera kumpala to aiti ati tufika hamer aussi ya anyi mbambile na nyafika hamer aussi ni wotu yaku 27 nako kanaka tuye twende tuye ti tukatifika ni hamarshal meme chauffeur moto ntura bwachana na njinyela njila mwabe musangu mo mvolunga ni lwa ndonso lumbegenza badi balukoka musangu mo tumba ti tufika ha mungita kuji chauffeur moto ututuluza tuyenyi mamu tufika kumayi makwabu mamu jubwele mu mayi mamu jamba nani bwele heba mu mayi meme ntoche na bwela mu mayi to ali musangu mo mamu mbusi minanga nanganje ngalukile ngenda njila mwaji mamu juka tuka kumpala niwo wewe kwa kumona njila ujuyile to anduwe mungambile jina lya papa wewe ni mama wewe mema ngabe mbo kwamba jina lya papa wani mama wani ngaba nkujila mwaji mamu ngayibuka biju mamu wampa tujibu kumpala wewe wangambila jina lya papa wewe ni mama wewe mema ngabe nkwamba wampa tukidi troisième fois jingabila muwa beni nangwa munyu kutumina muntu kampanda butuku ujulu azumve sango ngumba mpitanya njila na eyo awu nkalanga uli muhanda boyo muchibala mbwina kwamba ni hatuchivu kalakala kalanga vwa batuta nzolo mutoka kumakasa bwalu bwa buli bumwenzekela mbwalu bwa dikema chisumbu chiliashila cha ntungulukilu ni diludika diakana dia mabanji a mukasa mutoka babikila bwani ADGRN badi ni chihangu chinena cha dinana dia bonga ndifile dia manda muna kumalu andululu idi mweka kuluseka lwa katanda hanga cha bena nshimba bena mwembya ni bena kahuyi nangu chisangilwe echi ani muyuki wajinana dia bonga nawe kala mwakwenzeka mudiba dia chitemo adinda to ni mudiba dia musendamu tusunsa 30 kokanaka kuluseka lwa nzubu wa bisangi ni bibilu ulimwinyika dili ni mpokolo wa moyi ibwalukai nabikala mwakwa kusasula byana bwalu kabukabu kulusekelu nunku dibabisasu dibampilu badi babiji kudi mulongo shwa chikunda laza chipinda kasonga ukala mwakwa kula mushindu kai wa kumvwa anyi wa kuba ule dichi handululu anyi makaikei hali yamwe kuluseka lwa nakalwa katanda anga sha bena nshimba bena kahuya ni bena mwembe na bakula kudi ndumbula Jean Alexis Kaswaso chombele na akula bwandululu hanga cha bena nshimba bena kahuya ni bena mwembya udi kumushindu wakutwangaja bantu aba bonso bwa kumwana mwa kusombwa atawa mawanyi kibalukai babikijibo bonso mba mbidibwa bwani bikala mwakufika mudinemeka dia diba dituku dia makelo wa dia lumingwa nangu ndidijikisha bukalasi kadikela dia bonga bwa bidimba anyi banangi ba chisumbu cha chidijine ndiani PDCD PDCD bali chilombola mukasaye munungu likasowa mujanyi ngabujele nangu mbenza matuku asatu bulubulu mwakumona mwakukedibwa bonga ni kumenya malu kabukabu lwidi ni lumonu lwa chisumbu cha chididi munda mwa ditonga dia Kongo wa mungalata Gabriel Kasonga wa leju bwani mu matuku 29 mwenju yanshio nabikala mwakwenza masangisha amikuku kwa bitendelelo byonso bya nzambi wa bamoyi ni dituku dia anyi matuku anayi amwenji wa kabala nshipu chilimu chili echi kidikala mwako hatukila hatoka bwa chisumbo chinungu cha PDCD munda mwa province wa Kasai mutoka kumpala kwa kutunguluka ni ngumu nyondi ngani kumina mata bakwachi ba midimu ba muchibambalu cha nsambu hayoyi cha munda mwa Kasai mutoka badini munye mumpala minye mifano kutwangana bali bamba ni badini nyenji mpindiu ikiminyi Ikadi mivula anyi mitue ku 14 bulubulu ikina bafutshibua kudi mbulamatadi. Ke bualu kayi badi bajinga mua kudiombola midimu ne kuyilekela kusomba mu mbanza. Mu buobu mudi muikala badi bikala bumukila ku luseka lua ordre judiciaire badi mu mianda ya nsambu yoyi, bampulushi ba nsambu yoyi. Nanku badi bikala bajinga bua ne babafuta mfulanga ya babiakula dituku dia mu disambombu kunyima kua mpungilu abu vumubuelabu anyi tshihangu tshivua tshikala tshibuela bu mua kumona mua kututulondo amianda imbambi eyi nunku mbileja bu udi Valentin Tshiluka udi muikala mulombodi wa kasumbu kadi kabananyina manema. Nanku mbabalomba bakuatshi ba midimu ba mu mianda ya nsambu yoyi mua kumona mua kusuikakana mikaba ne kusomba wa tawa mau kulwila tshilwi kalumbila kamuhela kanungu bualu bua mbaba kadi benda to ni kutshinsansa diandamuna kadidi mweka nansha. Nyanetu nyunyu wa lwimba kutuliomba twabwina muntu Jean Lili Mbuyi wa Ngoyi mulala mabeja abibota dia lelo unungu ndidi kamuteka mungomba kungite ya machela kuluseka lwa miko kanaka yeye mulela matuku 10 a ngondu wa 10 anyi mwenji wa kasoma nsense chidi muncha chinununga mchitema mumya sambo muni chibidi kuluseka lwa Kolwezi udi mulela anyi mwana wa bena kalambai mba wa tata mba wa lala mu territoire wa Ngandanjika. Jean Lili Mbuyi mufumu dinai dia matuku 12 a mwenji wa lumundu chilimu chihanshe chinunki musama to bube bwa chiholo chikese ekumba kukonya madiba kuya kwa mbumbu mwina malenga. Nangu uvwa mufidi wanganyi wa habwenda wadikatele dia tuliomba twabwena muntu dona mwamba mudila mpiku mwamba washikungi kwamba bwani mbaba banje hulu bantu babili bina benji ba mujumba kalanda musenga badi baye mu myenja numwanda mutete chanana kutuliomba twabwena muntu ko kanaka udwamba bwani kache baye kuli munga muntu dimwa kujika matubu adi mashiyabu kudi Adolphe Chikala mwamba ilunga shambuyi na Jean Lili Mbuyi wa Ngoyi nashi kulwenda luseka luika bwa mbalenga jimlombo wa banyu wa lwimba munda mwa province wa Samutoka waleja nubwani tudi tulaya Jean Lili Mbuyi wa Ngoyi bwa bwa kudi kuyeyi ngutwaya bonso ye wajijenda dibanza chino mwanyi kumanya mema ningafuile kweyi mudilu ika bwa mwamba na ngwa madilu bajikije onso ndituku dia lelo wadi mwedi nonko kudi mbengo watushibikila nsukanyi chibotungi ya muditunga kabo wansenu ntema mikuha lubulako twasikila ibwa ntemeno dibampesha ndi ntunguluka ni malubanu ngumunda mwa ditunga dia Kongo wa mungalata Joseph Kabila Kabanga mwenze chisangi dituku dia lelo chakende kuya ni ben sumbu chende cha chididi cha PPRD nangu lonshilangana lwa Paul Luka lwele hatoka banga chidihanga dia kwenza mpwilu anyi chihangu cha chisumbu cha PPRD mwenju wa kabala nshipu chidimu chidihanshe chinungu mwangata mwa mahanga dika adi atangila chisumbu cha PPRD nangu lelo mbateka kasumbu kahabwa kanyicha kwenza mpungilo unungu anchihangu cha chisumbu cha PPRD bene PPRD mbaba danu bambeni tuditwanga tobukalenga muchidimu cha mbili makumi abili ni chisatu chimani banga to muchilota anyi bali bakanga chile kumasungula to kadi masungula nayenzeka etumesu mindila bwalu bwa katini banki kumani PPRD mwini nafila nganyi kumasungula nakafila Joseph Kabila Kabanga ukadi mwenza bwende bukalenga bushikeu mushala kudi mukulu mpampesi ni dibala waushala wakashidi toni mwabwele imongombe eshi nabateka mwina kwenda Olive Lemba Kabila fubayi lutulu mwambila bukwetu ningala batam dihangu dieba didikoko dituku malabu adibidi bene midi musomba ikumbelu ndiakuja nishima kukuta nanu yukulubamvu lwa mpetu kangata mfulanga bumudi mwenu mwa bichompoka kimudi mwamba buku dimendu tano myande abakwachi ba midi muyambula matadi wamba bwani maraba nditu ndituku didikala diomekela majinda ditunga dia Kongo mungalata ndituku diomekela dibinduluka munda mwa ditunga dia Kongo mungalata ndianyisha kudi mbodi wa matuku manemeka ni adasekelela adasekelela bu muditunga dia Kongo wa bankambwa menu tutane myande ensemble hayo muditunga dia Kongo mungalata Rose Mutombo mwingila kuluseka lwa chimondo wa bukalenga cha bakulumba mpesi ni mabala na kakula bwa dishibe yangana ni myande ya chinyangu dimikale yanzeka munzubu ya mboma muditunga dia Kongo wa mungalata yamana ya ndundu chi chisabuto kwa taini meshakeli ni chisumbu chenda cha Young Boys Bern cha muditunga dia Suisse mbaba bakububibau bya mulio mujima wa ndola ya mwana mwina Amerika kudibena tumilaji twadikosela bilumbu bya malo ndundu tutuka tusanganye bukuluseka lwa Lausanne bali bamba bwani bali bamweka ni mbibile luhemba ku chisumbu cha Young Boys kumpala kwa chisumbu cha Tepe Mazembe nangu Mazembe bali chama kumufuta bibau biende bimpa ni byakana Mazembe mumba mutedi mba mumushe munje dituku dia makele mba mwele ndundu kiminyi kiminyi Binayi kwa umwehela bahohola ndihohola ku tshisumbu tshia Renaissance wa Berkane tshia Florent Ibenge Ikwanga dituku dia makelele. Nanku bamumbushi munjila bua ndundu ya tshihidi tshibidi tshia banene mbesa mbula bua Afrika Renaissance nakatwa ndundu wa kachimu mu matuku 20 ku luseka lwa Nigeria mu tshialu tshia Goodwill Agapabio bakatwa ni tshisumbu tshia Orlando Pirates tshia mu ditunga dia Afrika wa kunshi. Nanku tshisumbu tshia TP Mazembe chechi chimweka chinyingalala bikole chili chamba bwani kabitu byenzeka mushindu we uto kashiba kavuka mweka nukumbanga ya mukalenga anyi kumishiku ya makete ndiayi kaka kashiba kamweka ni uvoni bintu mumpai mwela kashiba kantengu keba kadikema bato ndundu bilenga kadi to ni ndundu wabule dimo muheshe chisumbu cha Renaissance kayumweka mwakana nashi kimudi bena tupwisa Mazembe bakula nangu ndinjikije ni ya miseba miseba idi mweka yembe bilenga mukasai dituku dia makela bena chisumbu cha miseba cha Mbujimayi wa kudiba di dianza ani kudiba di dikela katungu baba vubikala benza kachimuka bukenzela kumpala kwa chimondo bukalenga cha kasamu toka bisumbu bivwa bisambo bibwela mom bisatu bya hatuku bya kumpala cha kumpala ncha mfimbu bachilonda ku chisumbu cha Temple de Guerrier ani cha baluba mvita chisatu cha noblesse ni badi bajilonda mpindiu mwakatwa anyi mwakulengangana ni bimwe bisumbu bya muchimenga cha Mbujimayi nanshi bya kumwena ditu bwani bakatwa kachimu ka ditunga dia Kongo mungalata ka miseba kikala mwakutuika mungondo mwanda mukulu kuluseka lwa Kisangani. Eyo avwa abunyi kimuno amonu memu bafuka kwa lelo nchala mbafuka kwa nswe kuto bambile kwetu bwani muheya bundamba kimuheya buchomba bwalu byonsu mbintu bya makeikei kabe waya kondolo mwaja mvita ndi mwana muluma yonsu mbenje kompe shala mbwa kulala mwimana kulu bidi mukulu nuheshe bukola bwa bunyi nulala ayi mu bibwete bwa nubwetekana twasijila kudi Emmanuel Mbenga watu jibikile na nshudi Edmond Ngoyi bava twambulushima kufika mu mbanzi yenu kabo wansenu kitujomba twa banfu.